Hoy vamos a reaccionar a la muerte de los Simpson 1, 2, 3, 4. Así que vamos a ver, es tenebroso, lo tengo que decir, sí, pero lo voy a aguantar también. Vamos allá. La muerte de los Simpson. Este video está conformado, por cierto, puedo ver las dos pantallas, por 4 partes. Creados por un youtuber llamado Lee Hardcastle. Si quieren suscribirse, en la descripción les dejaré el link de su canal. Les explico para que entiendan algo de la historia. Esta historia trata de que los Simpson fueron asesinados y Marge viajará en el tiempo. What the fuck? Para tratar de evitar dicho asesinato, y sus amigos en el camino le ayudarán. Qué rara. Bueno, ahora comencemos con el video. It's nothing I'm follow. No, amigo, me teletransporté en 2017 con los Simpsons de fondo y Suicide Boy en el trap. Pero Marge, esa manita Marge. Ay, no, hay alguien ahí, ¿verdad? ¿Es una pantera? No, Bart. No, Bart. No vayas por allá, Bart. Bart, no vayas por ahí. ¡Suela! ¿Un disparo? ¡No! ¡No! ¡Ven! Esperen, son los buleadores de Bart. ¡No! ¡No! ¡Demonios! ¡Men! ¡What the fuck! ¡Le va a volar! ¡No! ¡What the fuck! ¡No! ¡Iba a ser que mire! ¡No! ¡Men! ¡Oh! ¡Bien, Marge! ¡Vamos, Marge! ¡Vamos, Marge! ¡Oh, men! ¡No! ¡Ah! Lisa todavía sigue media viva, ¿no? ¡No! ¡Gorgory! ¡Mira, Gorgory! Tenía que salvar. Este es el funeral, supongo, ¿no? El Krusty el payaso. ¿Qué está pasando aquí? Algo me dice que una de los que está con la máscara es Marge. ¿Marge es la de la escopeta o es esta? Va a haber una bomba ahí, ¿no? ¡Oh, amén! ¡No! ¡No! Amigos, sé que es en plasticina, pero aún así se siente lo hardcore, ¿eh? Wow, no. Es demasiado, ¿eh? ¡No! Eso es para viajar en el tiempo, supuestamente, lo que explicó el tipo, ¿verdad? Esa es Marge. ¿Flanders? ¡Era Flanders! Me gusta la música está épica. Está muy acorde.
¿Qué? ¿Y eso? ¿Como una mazmorra de monstruos o qué es eso? Sí, es el castillo de... No me acuerdo cómo se llamaba, Grayskull o algo así. ¡Con un puñetazo! ¡Miren a Flanders! ¡Hala! No. ¡Hala, amigo! Es demasiado. Wow. Ey, esa es March. March entrenó y se volvió una super guerrera. No, miren a March. March está mamada. Miren a March. No, 666. Se va para el infierno. Hoy la espada de Grayskull. Flanders lloró. March. Esto es para viajar en el tiempo. No, amigo, qué increíble. Ahí está, regresó el tiempo. Espere, amigo. Wow, amigo, qué increíble animación. Es buenísima. Y miren cada vez cómo van mejorando. Esta ya se mira diferente, hasta la iluminación. No, amigo, es re épico. Es buenísimo, este tipo es increíble. Miren qué buena, creo que este es el cuarto ya, Este es el último. Miren. No sé por qué me recuerda a Breaking Bad. No sé por qué, a lo mejor es idea mía tonta, pero eso me recuerda. ¿Qué habrá pasado ahora aquí? La alusión al Joker, ¿no? Supongo que son como todas las líneas de tiempo, Es el Joker, es una alusión al Joker. ¿Qué le va a hacer a Moe? ¿Qué le va a hacer a Moe? ¿Qué? ¿Por qué? ¿Pero por qué están matando a todo el mundo? No estoy entendiendo. ¿Qué tiene que ver Krusty aquí? ¿Ese es Homero con una coneja? ¿Pero qué pasa, men? No entiendo. Bueno, es como recordando cosas. Ahí está la alusión a Joker. Creo que son muchas referencias, son muchas referencias. ¿Sabes? Por eso me parece a mí muy extraño, no las conozco. Miren, no, pero qué bestia, Krusty modo John Wick. What the fuck. Están viajando en el tiempo. Amigos, supongo de que en la descripción les dejaré los links de los videos. Supongo de que todavía no está terminada. Es una obra de arte. Me ha encantado, amigos. Esto seguramente cuando vuelva la voy a volver a traer y voy a reaccionar de nuevo todo. ¿Y qué es esa canción? Bueno, es la de LOL. Está increíble, amigo. Está increíble. Me encantó esto. Wow, increíble.